Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Rostom lekhe inut KERUF bang phuaphan areng kapasopen CEM aphan nong no kejo. Pai ni Pfizer Keparni Karbi X Revolutionary United Forum KERUF atum Chairman Pidili Ahemalong Perangke Amai Kangnipo. Perangke Amai long KERUF Amai Pu Pidili Kapachini ke Kedamtang Jakhong ni Pai Thong Kepra Isiarni Ada Porpai Pora Achitim Apor CEM Banglo Jim Keklem Akudalong KERUF Bangpu Mate Kipritang KLNLF Klembang Samson Hansephan Hanglo. La swateng Samson Hanse tami arisang ho che songrongpi lapen a igatum pen ke hangateng CEM aphan kachetong dam chiaphan palilo. Lapen CEM banglo jimak kodalong ludam det pen inut Rostom lekhe abang thangnat alamthi ave pinsi Samson Hanse aphan areng pasolupusi thanpo. Lapuson nitum amuni dapan thang alam awe pinpen areng kapaso pot ke nilitum ning ing samun e lapen ning kang samchi athayamat si awe la si Rostom lek thiaphan law and order atumpen nep ing nang si arona tengpen ing sai vek nang chipusi ke hang pasupo la so phuta KERUF atumpen pini pai ni Pfizer kep arning kang sam apor Dipu police station along lamhoi pidamlo Lamhoi along KERUF bangpu Samson Hanse phan areng kapaso lapen kapathera kapot Rostom lek thiaphan nep ing nang chipusi jongdun loputa pherangke amai long KERUF chairman Pidili pen lamthi jaipo August ane pai sirkep suringira korapli pini media kortit injiro lapen song trok kirabalong Kidoropet ke jatuh, lapen klembang pu korti jurpo kidoan. Bini biposi bang sopolo itu kacitong nangkok lapen kubiposi nang itu pan kacip hamala bagela son hello. Dang tang thongkep yakong thongkep rasi yakong July 31st 2024 kalau bang so adap KNLF klembang pu abarim Samson Hanse alang lipan CEM Karbi Anglong Autonomous Council alang li kehang mante lamthi sini alang lipan bidisore ki PG la bangsong deng kehang wa menpen CEM Banglo Jim Ahemalong alang li damiglo lalu CEM sar ronghang ke sar ronghang sar ahem badang liphan kasi tong dam lo tapi alang liphan ke hangpon badang lilong hidu na tum ke langtu kan sila pen kang burarong pi alang itum pali det pen halabang sopor la ke adap 5:30 baji pora ni thong ke porlo sa halabang sop chitong dam det pen kasi tong dam aprang Rostom lekhe non ke dak ini kilo lamding road adak sikido alangli kasi alangli Rostom lekhe bang Samson Hanse apan areng pasolo lapen kijumi kejuno kangcek lam juno hai alang kipu labang so lam thini tum adulong lo apo sining duk lo la Rostom lekhe ni tum kortel ba KNLF klembang mate song trok a song amembar phan alang lila bang song deng ki klema pot kasi nilitum hin pen alang phan pinrem lo lapen nilitum ki puji ke lahelo alang liphan sarkar hin pen law and order hin pen akang sai wan nangji labang sini tum puingtum lapen Rostom lekhe pen Samson Hanse thang kachelang slet awe thang kachipu awe thang kasi tonte awe bontame alam thewe pinpen Samson Hanse pan kichok mante song klembang phan kapat herak kichok la bangke nitum lam thiding une la pen ning chepang samadim awe aposi alang liphan pini nitum media hoipen ki pukang tung
lapai alang phan kak pachini kang tung le lo alang li phan athewi pin ten ke chok karde bapot dia chohang nangi anparta me karbiang long rala long same labang so kat dia chohang lam the alang li chepaklang sikime pen chikobil sikime pusi puingtung apen isi bang ke lo en order phan ni tung chuning ri lai lo alang li phan prapjin pen ing sai nang yarona teng pen kang sai nang yelam thela hello pini ke samson hanse panse chok jat lo arni ke ong bang ke angdeng do kok pulo te alang li non e kenlef ex member phanse abarim claim bang phanse chok lang mo ke next ke KPLT phantal hailo PDC ke phanta hailo UPLA phanta hailo lason ke claim alang li kama thadu kok thai me la song deng ke padam long le de je phan law and order atum hin pen alang li phan tabang song deng bang ke karju kangthi la pen kangsai padu nangi posili tu mahin pen ke pini paklang pon KERUF chunbang longki be pentami ningkang samsi chepaklang po la pen social media long kopine CEM aphuta ke tokduna potsi alangli Samson hanse phan hanglo la sona hu Rostom lekthe abang netum KERUF aklembang aphan aring pasolo alangli Rostom lekthe pen thangnat kacherap la pen kachichinita ave alangli netum amuni da phan lapuson thangbakbi areng kapaso phuthak sodak pen pinrem loputa alangli KERUF chunbang longki be pen phirangke amai long pen lamthi jaipo News report Karbi Anglong News Channel Pinisi ke long mani ni tumta Delhi dam ju mupen puplo 125th amendment la so putha kapot Delhi dam ju blo Delhi pen wanglo ni tum pinisi birta ke long birta long det pen afit bang ke ni tumta kadu kawe chingwai chingsai lo lam malang phanta hangdet lo hangdet pen afit ahok kalima kalang mani tumang bong tat tarlip nang kok lo la si alam bang ke ahok lu pusi alang danang chethan lo la pen inut bhaini tum ke thekdun long we ka tuma dulo la pen alang phan ke pon wek non gangbura rongpi lata dulo daksi la si kadok bita thekdun long wek to lam bang e kadok bita chini pa me phit si non bang ni tum ke pini la bang so FIR ki pia step bang pini si teng la pen ke ni tum yong si neli bang dokok puson te hoi ki jani ni tum la so prang sin pa chini long lok ta hai alang li bang ke seta ni li tum bang ke asap so der chet sita me ni li tum bang ke ni li tum so marom han ni li tum song tro so marom han thang ke chok che ave pin pen la son ke ot bang ke ning duk lo la pen ke la son ke monon fit avidet nang ji puyat bang si nili tum hin pen ning jing tu aro la ke la son na ke nili tum 100 kali song trok of 100 kali kaduk awe public phansita la son bang ke mane theng the thang ar ju ji pin pen ke theng ke chok bang claim clear der son te pu bang si nili tum ning jing tu mu ni phan mane nai doi palak palu ko son pulo ma ne do ko thana ba hale ko teng se damik lo he dam pen ga da ki le pen ke lut lo ge ala CM sar phana me CM sar bange jim he ji la soklem bom mani le bange good morning sar pada pulang ga lut chok pen mili thot thok hi bage la rusto bang na pen ke bang ne mani le phan bange thanar ju pin pen senil phan bange nagar dep lo tame athi bange la ni la CM phan group long punon Facebook long punon ni comment pidun la support chok jai kon la nangli phanang kar de jaini rustom jai so kali hai tela nangli phanang kar deput ke CM ke thengri ba peni nai khang no son do ma CM bang ke hoi tu CM bang bude CM sa bang bude ayat tambe na kudu le hoi alang li bang kala jim claim ba mate ane ke theng nang thek dolong le ma theng bang ke na alang li CM sa bang nang thek dong le nang thek dong le ni kosan ne be athe ni le gela pu panum gup mate ha dan nak ke pon be ke komal la nangli phan dak appointment ason achante 31st July 31st July ange pini ke 9 August pini ben me ke hapai silo tai silo la song mo people sinang tum la song ke rafa song pen in samri lo reaction bang der chet kalidata son kalidata nak samri mane ni Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me